Yo el primer día que vine era... Tengo miedo. La otra vez jugamos descalzo, pero hizo un gol igual. En Parque Don Pedro vine la primera vez jugué descalzo, hay piedrita, esa había los ahí cuando era una cancha. Bueno, ahí vamos a ver, con los campos, porque vamos a jugar ahora.